Ya, sara kaba hku na, ndai American Hkalup Hpung ginjaw rung jung ai shara kaw du nga ai ten hta e, ningmu hkam sha lam hpe e, anhte yawng chye na lu na matu, loi mi, anhte kashu kasha ni hpe e loi mi tsun dan ya rit, ngu na, sara kaba hpe, ndai shara kaw na tsun mayu re. Kai. Dai ni gaw ngai grai marit ai shara, anhte mungkan ting sasana sa American Hkalup Hpung ginjaw, ru di ru hpang, rung de sa du kawan lu ai majaw, grai kabu chyeju dum ai hku re ai. Moi na anhte a sasana sara ni rai nga ai, sara kaba Eugene Nu Khin Hkik, sara kaba Josiah Goshin, sara kaba Mason, sara kaba Bronson, sara kaba Carpenters ni hpe mung labau hku nna, grai myit dum ai hku re, chyeju mung dum ai, shawng du ai, sara kaba Lyon hte Mama, sara kaba Robert hte Mama, sara Hanson hte Mama, sara kaba Guys hte Mama, sara kaba Ingram hte Mama ni gaw shawng ningnan na chyeju madu ni rai nga ai. Shanhte anhte Jinghpaw mung kaw si hkra hkra ap nawng lai wa sai, shanhte lup ni sakse rai nga ai. Rai nna, Kayin sasana sara ni hpe mung anhte myit dum lu ai re, rai nna, ndai American sasana sara ni a ap nawng ai, hpung masha ni a alu ja gumhpraw ni hte anhte hpe mungga sa jaw ai nhkan ni, ya anhte dai ni gaw mungkan chyam hkra pru sa lu ai, chye chyang gunghpan wa ai mungga hta galu kaba wa lu ai majaw, ndai shara hpe sa du lu ai majaw, grai kabu ai hku re ai, rai nna, anhte a makam kaji kawa ni rai nga ai, sara kaba Damau Naw, sara Bangmu Zau Tu, sara kaba Nkawng Yaw, sara Dingra Hpung, sara Reverend Sau Chang Zung ni, shawng shawng na sara kaba Hpa La Hawng Dai ni, yawng hpe mung, myit dum lu ai, shanhte ndai rung, ndai buga de, shanhte n kabye yu ai rai timung, dai ni a anhte aban aprat ni hta sa du kabye lu ai majaw, grai kabu ai, chyeju mung grai dum ai. Rai timung, dai ni sa du yu ai shaloi gaw, ndai grai hkyik ai American Hkalup Hpung ginjaw rung hpe masha lata de dut kau ai, shap kau ai nga na a majaw, grai myit n pyaw ai re, nhpraw lu yang gaw, anhte KBC ni mari la kau na zawn gaw nga ai. Rai timung, ya, Sarama kaba Florence Lee tsun ai hku nga jang gaw, ndai mission strategy ni shai mat wa ai, ladat ni galai mat wa ai, nga hpe na ai majaw mung, mau ai re ai. Ya shi sang lang dan ai lam ni hpe madat yu ai shaloi gaw, anhte KBC mung mana maka n-gun dat, dap hpran ra ai, ngu ai hpe myit dum lu ai re. Hpa mi rai timung, ya hte KBC USA ginwang ningnan hpe anhte hkalum lu ai, rai na, buga hpung ya hkun rai wa sai majaw mung, grai kabu ai re ai. Yesu tsun ai, shawng ai ni hpang na mara ai, hpang ai ni shawng na mara ai nga hte maren, rai wa na re ngu na mung kam ai. Anhte gaw hpang jahtum nga kau da ai, Reverend Doctor Herman G. Tegenfeld, shi Myen mung kaw na hpang jahtum wa mat ai shaloi, anhte Jinghpaw sara ni hpe laika ka ai hta, moi gaw nanhte Jinghpaw masha ni gaw anhte American sara ni kabu gara shiga sasana sa galaw ai. Dai ni gaw nanhte America de sa na kabu gara shiga hkaw na aten du sai nga ai. 1967 ning hta laika dai mu hti ai re. Ya dai ni gaw anhte KBC USA ginwang nga ai, anhte dai daw lu ai, nna buga hpung ni Karai Kasang a chyeju hte hkun nga wa, dai majaw, sara kaba Tegenfeld a numhtet ga myihtoi ga gaw, dai ni dik wa sai, ngu nna hkam sha hku re ai, rai nna, ndai lamu ga, ndai sasana wang American Hkalup Hpung Ginjaw hpe mu ai shaloi gaw, ndai anhte kaw sasana sa na dawdan ai Sara kaba Roger William hpe mung myit dum ai hte chyeju dum ai. Sara kaba Eugene No King Thik gaw anhte hpe sa mu nna, ndai ginjaw de sasana sara hpyi ai rai timung, 40 ning na mat ai. 40 ning na ai hpang she ndai shara kaw anhte hpang de sasana sara dat na lu dawdan ai. Rai na, Sara kaba Lai Yun hte ma ma du hpang wa kaw na, anhte Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai rai majaw gaw, dai aten na sasana sara kaba ni, ndai ginjaw kaw magam gun lai mat wa sai ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Shanhte chyawm me gaw, sumsing lamu e ngai nga na sai. Rai na, dai aten na American Hkalup Hpung masha ni anhte hpe n mu yu ai. Rai timung, alu ja gumhpraw 1962 ning, 63 ning du hkra, dollar billion gade jai kau sai n chye ai. Shanhte anhte hpe n mu yu timung, alu mana maka jaw dat ai. Dai asi ni gaw dai ni anhte rai nga ai majaw, dai aten na American Hkalup Hpung ni hte hpung masha ni hpe mung, grai chyeju dum masat ai ngu nna, ngai hku nna tsun da mayu hku rai sai. Ya dai ni, ndai ginjaw kaw nga ai ni gaw Wisconsin de zuphpawng ya July 8 kaw she ngut na nga ai, rai timung, Sarama kaba Florence Lee anhte hpe sang lang dan, tsun dan, madun dan re ai majaw, yawng a malai shi hpe mung chyeju dum ai lam, masat matsing da mai ai ngu nna, ndai ga hte ga hpungdim ai re. Rai na ya, ndai ga de du sai KBC USA ginwang magam gun ni hte hpung masha ni, anhte mung grai shakut ra na re ai hpa majaw, ya, America na ndai Northern Baptist, Southern Baptist ni dai hpaw Sarama kaba tsun ai hku nga jang gaw, angwi ngwi sha decline byin wa hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte Hkalup Hpung KBC hpung masha ni mung, yawm mat wa ai ni, mat mat wa ai ni n re sha, ndai mungdan e anhte law htam wa ai hte, bung gara shiga hkaw sasana galaw lu, shanhpraw ni law law mung anhte a majaw, dai kabu gara shiga hpe hkap la lu hkra shakut na gaw, anhte a lit rai nga ai, n-gun mung la ra nga ai, ngu nna, ya ga san hpe i ndai hte htai nna hpungdim ai re. Chyeju kaba sai.